Croeso i Brifysgol Caerdydd, yn fyfyriwr sy'n astudio Meddygaeth, Deintyddiaeth neu bwnc sy'n ymwneud â gofal iechyd, rydych chi'n ymbaratoi ar gyfer gyrfa fydd yn eich galluogi i wneud gwahaniaeth go iawn i fywydau pobl. Ond cyn i chi allu camu i amgylchedd clinigol, mae angen i chi wneud rhywbeth hanfodol, defnyddio ein gwasanaeth Iechyd Galwedigaethol. Pam mae Iechyd Galwedigaethol yn bwysig? Mae Iechyd Galwedigaethol yn chwarae rhan allweddol wrth sicrhau eich diogelwch chi a'ch darpar gleifion. Y dibyn yw asesu eich iechyd a'ch ffitrwydd ar gyfer lleoliadau clinigol. Rhoi brechiadau a sgrinio yn unol â chanllawiau iechyd y cyhoedd ar gig. Cefnogi unrhyw gyflyrau iechyd sydd gennych chi allai effeithio ar eich astudiaethau neu eich lleoliadau. A gwneud yn siŵr bod wedi eich diogelu mewn amgylcheddau lle mae rheoli heintiau'n holl bwysig. Yn rhan o'r broses ymrestru, mae gofyn i chi fynd i apwyntiad Iechyd Galwedigaethol. Nid yw hyn yn ddewisol. Gall peidio mynd ar apwyntiad Iechyd Galwedigaethol neu gael y byrchiadau sydd yn ei angen arnoch chi, arwain at oedi neu gyfyngiadau wrth ddechrau eich lleoliadau clinigol, colli cyfleoedd i gael profiad ymarferol, ac mewn rhai achosion methu a symud ymlaen yn eich cwrs. Dyma sut mae'n gweithio. Bydd eich ysgol wedi anfon gwybodaeth atoch chi am gwblhau'r holiadur iechyd. Mae'n rhaid i chi gwblhau'r holiadur hwn a choflwyno eich hanes ymwneiddio cyn eich apwyntiad. Os nad ydych chi wedi gwneud hyn eto, defnyddiwch y ddolen sydd wedi rhannu â chi. Bydd eich ysgol naillai'n rhoi apwyntiad i chi, neu'n gofyn i chi ffonio'r adran i drefnu. Efallai bydd angen i chi gael profion gwaed neu frychlynau megis brychlynau hepatitis B, MMR, BCG ac eraill gan ddibynnu ar eich cwrs a'ch rôl. Gofynnwch i'ch meddyg teulu am gael brychlyn ACWY rhag meningitis os nad ydych chi wedi gael. Mae'n gael ei argymell ar gyfer y rhai sy'n 25 oed neu'n iau. Rydyn ni ymwneud yn siŵr eich bod chi'n ddiogel, yn hyddysg ac yn cydymffurfio ar safonau genedlaethol sy'n berthnasol i bob gweithwyr gofal iechyd proffesiynol. Beth ddylech chi ei wneud nesaf? Cadwch golwg am negeseuon gan y tîm Iechyd Galwedigaethol. Ewch i bob apwyntiad. Cyrhaeddiwch 15 munud yn gynnar i lenwi ffurflenni caniatâd. Os byddwch chi'n hwyr, efallai bydd angen i'r apwyntiad gael ei aildrefnu. Trefnwch unrhyw frechiadau neu brofion ar unwaith. Dyma'r cam cyntaf i ddod yn weithwyr gofal iechyd proffesiynol. Os oes gennych chi unrhyw gwestiynau neu bryderon, rydyn ni yma i helpu. Iechyd Galwedigaethol ym Brifysgol Caerdydd. Eich iechyd, eich cyfrifoldeb.